Ni i Uganda iromo bedo ni itye ka tic ento nongo itye ka tic keni onyo ka iwaco ni leb munu waco ni you're serious alone. Presidential directive ocito i nino or went to slumber kit ma leb munu longo kwede ni. Okato ka omiyo cik ma omyero kilubi bene ngat ma omyero otur pe. Me acel omiyo cik ni balal omyero oa o kinywene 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 waneno waneno kombeddi mego akor obino tye ka temme ni tye ka yelle me tyeko pekone ento tye ka lweny iye kene ci angeyo ni eno bene kore pe obedo tye that I can tell you pien Tic ma mito dano madwong pe icito iti iye keni, mito bene concerted effort. Me aryo, ka ineno kombeddi lutela madongo calo Balaam ki Minister of Works gitye ka tic matek me coyo compliance weko lutela mukene calo Busobori gico ci weko wigi po waco oh lacen ca president ocoyo waraga i lok kom makar do ki yen do Watim ngo? Eni coyo lok ma obuto onyo angica. Kit mukene ki coyo angica nongo dong ogwoko, ocamo ne tek. Ci lok ka tongo makar, cato makar i kumalo me Uganda, i kare ma gin gulingi itami ngo mutimme onyo kabedo adi ma kibalo. Enforcement of policies onyo rules onyo cik pa latela lobo ka onongo dano tye serious nongo pe kitimo calo gin ma dano komgi waco iye. Kitimo lawang acel kiketo bene ker iye matek bedo calo pa Balaam gini. Tuko wot meno ca weng enforcement must be realized Yeah. wek otimme. And you don't do enforcement when you're in Ento- your office. ento Pe itimo ka- enforcement no ibedo en i AC room ma megi i kom awira awira itongo toke kenyo iwaco niya ni wod ni wod wod tamo jer tye i tic. Pe time kumeno, myero wacitu woko, wacitiyo matek ka ma kingeyo ni hot spots ka ma kitye ka tongo iye yen, kicit kitim enforcement. Nga ma gitye ka tongo yen? Ento- Yen eni gitye ka tongo gitye ka cwalone kwene? Ento kombeddi mwenyo kiwaco ni pe kitong yen i kin Acholi sub region, ento makar ma bene tye ka a wa ki tung i Cudan myero kono pe otim gin ango. So you, you are lost between two narratives. Makar ma kiwango Cudan dok kato bino i Uganda ocakke awene? Onyo ka makar, kece makar ma kitongo ki kany aye kitye cwale tung Cudan. Kato bino abina. Eh? Pien an kine mukene atye wa Kampala kaka eni, kine mukene ka atye wot imwonyo ni kiwaco ni makar maber oa ki Gulu. Nongo gucoyo twon min ka min sign post mo ma ii penyo iwaco ni makar maber oa ki Gulu. Pingo pe ki pingo pe ki Wakiso? Pingo pe oa kabedo mukene ento oa ki Gulu? Anongo lokke pat pol. Ineno ki cwer cwiny iwaco ni omyero icit icwiny mac iye. Pingo pe tye ka a ki Kisozi? Ci I Gomba. An anongo mere ni laxity tye i kit me doro cik, laxity tye i kit me neno ni kiketo cik i tic, weko pol kare ni wan pe wa realizing jami kikome ma nongo wan myero watimo.